مكتسبات هامة في مجال العمل الثقافي، وعرف المركز الثقافي تطوراً مهماً على الصعيد الفكري والفني والإبداعي. وقامت منهجيتنا إلى اعتبار الثقافة أداة من أدوات التنمية، والثقافة التي نطمح إليها هي تلك التي تستوفي كل المقومات النظرية والعلمية والفنية المكونة لمجتمع سليم الخلاق لكل الدوافع الإيجابية، ليكون الطفل واليافع والشاب مبدعين ومثقفين منسجمين مع مجتمعهم ومحيطهم وعصرهم. ونظرا للعلاقة الوثيقة بين الثقافة العامة وهمومها وثقافة الأطفال واليافعين والشباب وقضاياهم، فإن اهتمامنا بهذه الإشكالية لا ينبع من مجرد الرغبة في توسيع دائرة البحث والتنظير، بل هو تعبير عن خيار منهجي، فالفرع لا يدرك إلا من خلال الأصل، وعناصره لا تأخذ كامل أبعادها إلا في سياق ديناميكي في حوار مع التاريخ. تعتبر الهوية الثقافية الركن الأبرز في الهوية الوطنية، وهما في تفاعل دائم ومستمر. هذه تتبع الثقافة بطابعها الكلي وترسم لها أفق التطلعات والعمل، وتلك تعمل على تعزيز روح الانتماء الوطني وصياغة أهداف النهوض وأساليب التغيير. وتمثل العلاقات الإنسانية والحضارية أصالة الثقافة، فهي الوجه الأول لأصالة الأمة، وهي لا تعني مجرد التمسك بالأصول، بل تعني الاستمرارية والحوار الجاد والصيرورة والابتكار، وهي محاورة الماضي من أجل الحاضر والمستقبل، محاورة عقلية مبدعة متميزة. دونك نحاول نديرو ريفيزيون داكشي كامل اللي قرينا، ياك نعرفو الماتيغ ديالنا ديال لي زيشيك، اي اوسي شنو قرينا فيها، شنو هما لي شوز اللي استفدنا منهم في الكور، يعني في التيوريك والبراتيك، شنو قرينا كوم خدينا كوم كور، واوسي شنو حتى لو جو ديالنا فين وصلنا بالبلاد ديالنا. اوكي دونك ما غاديش نهضر انا، غنخلي واحد يهضر منكم وغادي يعرف لي شكي لي زيشيك اي لافونتاج ديالو. اي واحد منكم يلا بس هذه الحصه ديالكم يعني داكور يلا نقرا لي بياس شنو هذا دي فكره على البرنامج كتكون من 64 قطعه، اي 64 مربع، وعندنا لي بلون اي لي نوار، وكل بياس عنده لافونتاج ديالها. مثلا هذا الجنود عندهم لافونتاج انه كيمشيو بان با في لا بروميير، ولا في لا بروميير كيمشيو بدو با ومن بعد كيبقى يمشي بان با. وعندنا الكافالي اللي كيمشي بال، كيمشي بال، وعندنا لاتور اللي كتمشي بلوس، عندنا لو فو اللي كيمشي هكا او هكا، عندنا لو غوا كيمشي بانقا كيتشحال في جميع الاتجاهات، وكذلك لادا. و لي بوين ديالهم هذا عنده ان بوين، هادي عندها 5 بوين، لاشور عنده 5 بوين، 3 بوين، و لو غوا عنده توت لي بوين باسكو لا خديجه راه ربحتي لابارتي، و عندها لا دام عندها 10 بوين، كتمشي كما قلنا في جميع الاتجاهات.
دونك رشيد لو فيت كنلعبوا واحد شويه تسكات لو فيت كنلعبوا كنحطوا لي شيكي قدامنا الرقعه سي الي دو جوج خصنا اننا نلاحظوهم هما كيفاش الوضع ديال المصطلح في الاخر باننا نشوفوا الارقام نشوفوا لا كولور ديال خص لا دام تكون في لا كولور ديال لا دام بلون خاصها تكون في لا كاز بلون عندنا نوار خاصها تكون في لا كاز نوار ودائما كتكون في الحرف دي سيدادير خصها تكون في لا كولور ديالها اي اوسي لا دروات ديالنا تكون ضروري كاز بلون باسكو يقدر لي شيكي ما يكون فيه لا لي نيميرو ولا حروف ولا ارقام صافي دونك ميرسي بوكو رشيد دونك من بعد لي ديبي اللي درنا كنا قرينا شنو اللي فاتنا قرينا الديبي اللي هو اوفير الديبي اللي هو فيرمي قرينا جوسكا ميتنون بقينا بالديبي اللي هو اوفير يمكن نخلي واحد اخر يمكن غادي شكون اللي عرفنا بالديبي اوفير سور كافالير روا اي اوسي لي لوار شنو غادي يجاوبوا في هاد لو كا الا خرجوا لي هذا فوالا اجي les pions qui يكون la case E2 تمشي من E2 تمشي ل E4 فهذاك لو كان النوار خصهم يجاوبوا ثلاثة هما الكافالير E7 تمشي E6 هنا كنديرو اوفرتور كافالير كما قال رشيد قال لكم بان لي بياس هي لا تور الكافالير دو لا دام لو روا يمكن لنا نقولوا الى لي بيون هما اللي قدام سيتادير نقدروا نقولوا بيون دور دام بيون كافالير دام بيون فو دام بيون دام بيون روا بيون فو روا بيون كافالير روا بيون دور روا هذا شنو كيعطيكم بان الى لو روا الى لا دام في لا دروات ديال في لاكوش ديال لي بياس لي 3 كيتعاودوا هنا كيتعاودوا هما هذيك لا فالور ديالهم عندهم فوالا دونك كيف قلنا لي زوفرتور تعطينا بالنسبه للزوفرتور عندنا دي اوفرتور ouverture cavalier roi ouverture cavalier dame ouverture cavalier roi هو لو بيون اللي تيكون قدام لو roi دونك هذا نديرو الديبي اللي هو اوفير تيتسمى بالديبي اوفير تنحركو عندنا لو بيون اما تيمشي بكاز ولا دو كاز الا كان تيمشي حنا في الاول تنمشيو دو كاز يعني لا ريبونس ديال لي نوار تتكون حتى هي دو كاز دونك في هذا لو كا كيكون عندنا بدينا بالديبي اللي هو اوفير جوسكا ميتنون باسكو نورمالمون باش كنبدا انايا هنا كيجاوبني سيتادير بديت واحد لابارتي اللي هي سميتها بالديبي اوفير دخلت فيها بالنسبه للبلون عندنا بليزيور ريبونس يمكن لهم يجاوبونا يمكن لهم يجاوبونا لو كافاليي روا و لو كافاليي دا ولا يمكن لهم يجاوبونا بيون الا جاوبونا الا بغينا نحميو هذا فيمكن لينا اما نجاوبو بيون بيون روا ولا كافاليي من جهه لو روا الا درنا هذا فهو غادي يحمي لينا فوالا غادي يحمي لينا غادي اتاكي هذا وغادي يحمي لينا جوستومون باسكو نورمالمون علاش حنا نورمالمون فاش خرجنا الكافالي من هنا علاش فكرنا نحطوه في اف 3 باسكو عنده البوسيبيليتي انه يتحط في اج 3 ولا او 2 ولكن هنا غادي اتاكي لنا هذا وغادي يحمينا في نفس الوقت هذا بينما لا حطينا هنا ولا لا حطينا هنا ما عنده حتى فائده داكور دونك لي نوار شنو اللي ممكن سيتادير لي نوار يمكن يخرجوا لي ديفون سيتادير انا درت لاطاك ديال واحد خرجت بيون اللي هنايا سيتادير درت ديبي اللي هو اوفير هاد البيون انا اتاكيتو بهاد لو روا سي اون مي بهاد الكافالي اون ميم طون ايسايت انني نخرج باش ندير لو روك ياك ملي انايا خرجتو هنايا سيتادير درت لاطاك هنا لي نوار عندهم لو شوا اما يقدروا يديروا الديفونس واما يقدروا يديروا لاطاك باش تكون ليغاليتي ما بيني وبينه سيتادير اما غادي ديفونديو هاد البيون واما غادي اتاكو ليا انا شي بياس باش تكون وي نبيل défense camion, défense filet d'or. D'accord. Se compose des périphériques suivants. Là, on a le disque dur, Oui. le lecteur CD, l'appareil de mémoire, Oui. le lecteur de disquette, le boîtier d'alimentation,
processeur et les nappes. Et le périphérique le plus important, c'est la carte mère. On a aussi la carte réseau. Alors là, on va faire le montage d'un PC. Quand on veut mettre l'alimentation, on doit toujours mettre le câble rouge devant la partie rouge de la nappe. Comme ça. Toujours, c'est très important. On l'applique dans tous les périphériques du PC. Toujours la partie rouge en face de la partie rouge de la nappe. La barrette de mémoire. Et le lecteur du disque. Ça y est. Ben là, on a fait le montage de un du PC. Maintenant, on va faire le montage. On branche le câble de l'écran. Après avoir fini, on branche la prise. Ça y est. Et on allume l'unité centrale de l'écran. Là, le disque dur, il fait 7200 tours par minute. On voit le disque dur. Alors là, il y a un problème. Pourquoi? Parce que le disque dur, il ne marche pas. Parler du disque dur. On a dit qu'il faisait 7200 tours par minute. Qui connaît la définition du disque dur? Oui. Le premier disque a été développé en 1954 par IBM. Le choix du disque est très important car il contribue à déterminer les performances de rapidité de nos ordinateurs. Alors là, qui connaît le système d'exploitation avec lequel on va démarrer ce PC? Lorsqu'on met en tension notre ordinateur, un programme de base est écrit sur une mémoire morte qui s'appelle ROM, ça veut dire Read Only Memory, c'est-à-dire on ne peut pas le modifier. Ce programme appelé BIOS. Fait les textes matériels, puis il cherche une formation à partir du disque dur. Cette formation va prendre le relais pour permettre d'utiliser la machine. Cette formation s'appelle le système d'exploitation. C'est la première intermédiaire entre l'utilisateur et la machine. C'est comme le système nerveux pour le corps humain, sans rien ne fonctionne. Il y a deux systèmes d'exploitation. Premier système, c'est MS-DOS.
ça veut dire Microsoft Data Opera System. Et deuxième système, le Windows. De traitement de texte. Alors, pour démarrer Microsoft Word, comment on fait? Pour démarrer Microsoft Word, de la même manière pour lancer un autre logiciel, on ouvre le menu de démarrage et on place le pointeur de la souris sur la commande programme. Dans le sous-menu, on clique sur Microsoft Word. Voilà, très bien. Alors après, on va ديال l'unité centrale. شنو عندنا لا كارت مير. لا كارت مير يعني الا كنشوف داك الطابلو يعني درناها في الوسط، يعني هي المرحله المهمه اللي فيها في l'unité centrale. شنو الدور ديال هاد لا كارت مير؟ Oui. La carte mère est la partie la plus importante d'un PC. C'est elle qui détermine l'architecture interne de celui-ci. En effet, il est conçu pour recevoir un certain type de processeur et pour fonctionner à une fréquence déterminée. Les quantités maximales de mémoire centrale et de mémoire cachée, cache installable dans l'ordinateur, dépendent également du nombre d'emplacements prévus sur la carte mère. Le nombre et le type de cartes d'extension qui peuvent être employées dépendent du nombre de connecteurs et du type de bus présents sur la carte. Elle porte le plus souvent les composants principaux, le processeur, la mémoire, les bus, l'horloge, le contrôleur de clavier, etc. Dans certains PC, cependant, la mémoire ou le processeur peuvent être placés sur des cartes d'extension afin de faciliter une évolution future. Important et primordial. Elle est ouverte durant toute la semaine, du lundi au vendredi de 8h à 15h30 et le samedi de 15h à 18h. Elle contient des encyclopédies prestigieuses dans divers domaines, la littérature, les sciences, la philosophie, le droit, l'histoire de la musique, l'universalisme, art et tradition, l'encyclopédie des sciences, Découvrant notre monde, dictionnaire Le Robert, l'encyclopédie générale de l'islam, ainsi que d'autres livres en arabe. Par exemple, Al-Ma'rifa, Al-Mawsou'a, Al-A'lam, Safwat al-Tafasir, Ibn Kathir, Da'irat al-Ma'arif al-Islamiyya, Lisan al-Arab. Alors, tous les adhérents ont une carte d'inscription qui leur donne droit à 2 livres par quinzaine. La bibliothèque permet à tout grand ou petit lycéen universitaire d'approfondir leurs connaissances socio-culturelles, philosophiques, scientifiques ou littéraires dans un climat scolaire sain et une ambiance saine. Nous nous chargeons de montrer aux enfants comment mener une recherche d'informations efficace sur Internet. Par exemple, il m'a demandé la réforme du code civil au Maroc. Donc en fait, on va rentrer. Alors, là voilà la recherche. Entrez, vous pouvez taper le... Ouais, donc... Alors voilà, vous avez la réforme du code civil au Maroc, progrès pour les femmes. Donc c'est ça ce que tu recherches. Oui, c'est ça. Le 10 octobre 2003, lors de la session inaugurale parlementaire, le roi Mohamed VI a consacré la plus grande partie de son discours au projet de la réforme du code du statut personnel. La Moudawana appelée désormais code de la famille, ok? D'accord. C'est ce que je cherche. Voilà. Donc, on va le copier et on va faire un tirage. Voilà. Alors, tu peux manipuler toi aussi.
الثاني البحث على الشغل، نكتبوا الشغل. مساعدة أو تعليم من آلة كل واحد من رؤية عمل مؤتمر. هذا الجمع الأول اللجنة الإعمال الجمعوية للدول العربية القانونية. بغيتي دابا هزي كتاب البطاقة ديالك. Les sciences mystérieuses. Two black cats. And what are these? What are these? Yes? Birds. What color are the birds? Red. So we can say they are red birds. Red birds. Good. Okay? Now, today we are going to see parts of the body, okay? Parts of the body. I'm going to write it here. Parts of the body, okay? Some parts of the body, okay? The body, parts of it, okay? Yes? Now, we have the head. Head, yes, this is the head, okay? And ears. In English, ear. Ear, and we have ears. Two ears. And what are these? Eye. Two eyes. Good. Okay. And mouth. Good. Mouth. Okay. This. Nose. You can see it here. And here we have shoulder. We have one shoulder, two shoulders. Okay. And here neck. On your paper you have neck. So we have head, ears, eyes, mouth, nose, and neck. Shoulders. And arm. Show me the arm. Arm? Yes, arm. Arm. Good, arm.
And what are these? Fingers. Fingers. If I do like this, they are fingers. Fingers. And what are these? Hand. This is why sometimes I say, raise your hand. Raise your hand. Okay? Hand. Okay. Raise your hands. Good. Okay? And how many fingers do we have? How many fingers? 10 fingers. 10 fingers. 10 fingers. Good. Okay? Now, leg. Leg. It's This is the leg. Not this. Leg. Yes? Leg. Come here. Come here. Yes, you can. Bonsoir les enfants. Bonsoir la maîtresse. Vous êtes prêts? Oui. Donc on va travailler aujourd'hui un costume. Donc avant la réalisation du costume, qu'est-ce qu'on doit faire? On va... Salma? On doit concentrer. On doit se concentrer. Se concentrer. Oui. On doit avoir les matériaux nécessaires. Très bien. La préparation du matériel. Marielle? Avoir une idée de ce qu'on va faire. Avoir une idée générale de ce qu'on va faire. Oui. Oui, voilà. Suivre. Le conseil du maître. Très bien. Donc, on va préparer notre matériel. D'abord, on a déjà fait des cerceaux avec du fil de fer. On a enveloppé les fils avec de l'éponge. D'accord? Donc maintenant, on va couper, on va mesurer une distance. Donc avant, on va présenter notre matériel. Donc on aura besoin de grillage. Quoi encore? L'éponge.
Les planches. Le tissu. Très bien. La toile. Un ciseau. Très bien. Oui. Soukaina. Une grande brève. Très bien. Un équerre. Très bien. Une règle. Un pince pour couper le grillage. Très bien. Quoi encore? Une aiguille. Très bien. Des aiguilles. Chacun va avoir une aiguille. Et des épingles. Très bien. Oui. Quoi encore? Un ruban. Le dé de couturier. Très bien, Noheila. Et on aura besoin de la Dentelle. Très bien. Des rubans en couleur. D'accord? Pour faire un clou. Donc, on va commencer le travail. On va faire des petits groupes. Chacun va commencer par un petit travail. D'accord? Mariam et Noheila va couper le grillage. D'accord? On va essayer premièrement de mesurer. Bien. Bien, Mariam. Donc, premièrement, le premier cerceau va être au niveau des hanches. D'accord? Au niveau des hanches. Viens, Noheila, tu vas m'aider. Tiens. Et le deuxième cerceau va se situer au niveau des épaules. D'accord? On va mesurer. Tiens. Très bien, tiens ici. Donc, on va mesurer la distance entre le premier cerceau et le deuxième cerceau. عمومية تلاحظ الأصوات تخاطب الأحاسيس المشاعر كما أنها تنمي الذكاء. قلنا الموسيقى بأنها هي لغة. الفرق ما بين اللغة الموسيقية هي اللغة الأخرى لغة التواصل ولغة التفاهم. أما اللغة الموسيقية تتكلم وتتحدث مع المشاعر للكائنات كاملة. لهذا ممكن نسمع موسيقى اللي هي مفرحة، ممكن نسمعوا موسيقى اللي هي حزينة، ممكن تعطينا عدة حسب الإحساس ديالنا. هذه الموسيقى تتكون على عنصرين أساسيين. هناك عنصرين أساسيين علاش ترتكز الموسيقى، هما الصوت والإيقاع. الصوت عنده مميزات ديالو، كاين 4 ديال الميزات ديال الصوت. أولاً تدريس الصوتي، عاود معايا. أولاً تدريس صوتي. ثانياً المدة الزمنية. ثالثاً الطاقة الصوتية. ورابعاً الطابع الصوتي. نرجع للميزة الأولى اللي هي التدريس الصوتي أي لا هوتور. سنمشيو من صوت إلى آخر بالتدريج، وهي أسماء العلامات الموسيقية. مثلا دو ري مي فا صول لا سي. هادو 7 علامات وتنضيفوا عليهم الدرجة الأولى اللي هي دو. نعاودو مرة أخرى. دو ري مي فا صول لا سي دو. هذا اش اسمهم؟ تدريس صوتي. تدريس صوتي. المدة الزمنية هي الفرق ما بين أشكال العلامات الموسيقية، لأن في الموسيقى هناك مقاييس الأوزان. عندنا المستديرة اللي فيها 4 ديال الأزمنة 4 طون. عندنا البيضاء اللي فيها زمنين، وعندنا السوداء اللي هي النصف ديال المستديرة زمن واحد، نصف زمن دومي طون في لا كروش، un quart de temps في لا دوبل كروش، un huitième de temps في لا تريبل كروش، et un 16e de temps في لا كواد تريبل كروش. وهاد الاشكال العلامات الموسيقيه اللي هي تنقسم بهذا الشكل. عندنا لا روند تعطينا 2 بلانش، تعطينا 4 نوار. هي هنا كاين روند 2 بلانش 4 نوار 8 كروش و 16 دو دوبل كروش و 32 دو تريبل كروش و 64 دو كواد تريبل كروش. لهذا تلاحظوا بان الشكل العلامه الاولى كان علامه طويله اللي تعطينا لا فيها 4 ديال الازمنه. Texto, voy a leerlo y luego hacer preguntas sobre el texto. Hola, ¿qué tal? Ya tengo ordenador en mi casa. Es un Pentium 4 con una impresora, un teclado y un ratón.
También tengo cascos con micrófono, altavoces y un modem cable ADSL. Ahora aprendo español por internet. Estudio en un aula virtual. En mi aula hay un tutor que me orienta. Muchas actividades, chat, foros de debate, audioconferencia y un correo electrónico. ¿Y tú? ¿Dónde estudias español? ¿Qué hay en tu aula? ¿Qué se necesita para estudiar en ella? Contéstame. Un abrazo. Said. Este es el texto, es un breve texto, una carta escrita por un amigo a su amigo que se llama Said. ¿De qué habla el texto? ¿Qué habéis comprendido? El texto habla del empleo del ordenador. El texto, repite. El texto habla del empleo del ordenador. Del ordenador. El ordenador nosotros lo conocemos, es el ordenador que tenemos aquí, que tenemos en el otro lado, todos lo conocemos. ¿De qué se compone el ordenador? ¿Qué hay en el ordenador? Una impresora, un teclado, un ratón, una pantalla. Pantalla, una pantalla. ¿Quién repite? ¿Qué hay en el ordenador? Una impresora, un teclado, un ratón y una pantalla. Y una pantalla. ¿Qué hay también en el ordenador? ¿Qué tiene también el ordenador? ¿Qué otras cosas tiene? Casco con micrófono, sí, altavoces y un modem cable ADSL. Sí, tiene cascos con micrófono para escuchar algo. Tiene altavoces para que escuchamos muy bien la música. Y tiene un modem cable ADSL. ¿Dónde aprende el autor español? Bien, ¿cómo aprende el autor el español? ¿Cómo lo aprende? El autor aprende español por internet. El autor aprende español por internet. ¿Y dónde aprende español? ¿Dónde aprende español el autor? ¿Dónde lo aprende? Aula virtual. En una aula virtual, en una clase. No es una clase real, pero una clase a partir de un ordenador. Tenemos la foto de un chico que estudia español por internet, a partir de un ordenador. ¿Sí? ¿Qué actividades ofrece el ordenador? ¿Qué actividades ofrece el ordenador? ¿Qué se puede hacer el ordenador? ¿Qué actividades? Muchas actividades, chat, foros, debate, audioconferencia y un correo electrónico. Bien, ofrece chat. El chat, podemos chatear con algún amigo. Foros de debate, es decir, mesa redonda para hablar de un tema, para discutir de un tema. Audioconferencia, un correo electrónico para escribir mensajes. ¿Y tú y vosotros? Les assiettes, les boîtes à bijoux, les bonbonnières, les cadres les cadres à photo et les vases. Notre technique leader, non? Craqueler et la technique à l'époque. Papier en serviette. Sur l'argile. Couper la peinture à l'éponge. Craqueler. Le craqueler sur Les vases, les bonbonnières, les boîtes à bijoux, les cadres. Les cadres à photo. La à l'éponge, la peinture à l'éponge décorée par le fil cuivre. Très bien. On a même le papier en acier. La technique le papier en acier. Non, en serviette. Le papier en serviette. En serviette, très bien. On peut les faire sur les babouches, les babouches, les cadres, les cadres et les vases. Et les vases. Et les vases. Très bien. La technique du septième. C'est le craqueler sur les assiettes, décoré par le fil cuivre. Très bien. Donc, les papiers en serviette. Nous, les papiers en serviette. C'est les papiers qu'on en trouve dans les anniversaires, les mariages. Très bien, oui.
Donc la finition, après la finition, شنو كنعملو؟ Les fleurs, on décore avec le fil et on décore avec les fleurs en soie. Les fleurs en soie. Et là-bas on a... Donc, غادي نعملو la fleur en soie. ونور الكهرباء يزيد في الضياء والأكل في الصحون بالشوك والسكين إن الحياة الناعمة موطنها العاصمة. أراك قد أخطأت يا أختي، فهل نسيت البادية ذات المروج الزاهية؟ فخضرة الرواد تغني عن الزراب والبدر في السماء يزري بالكهرباء. حياتنا وداعة وعيشنا قناعة، طعامنا ما قد حضر ولباسنا ما قد سطر. ولدت عن جدودي الصدق في الوعود والجد والشجاعة بريعنا مشاعة. فأعز أيام العمر في البدو لا في الحضر. كفاك هراء كفاك هدر، فما تعرفين حياة الأسر. فما في البوادي سوى وحشة تزيد الهموم وتوحي الضجر. عواء الذئاب ونبح الكلاب ونفخ الرياح وصوت البقر. فلو جئت يوما إلينا وعشت وشاهدت كيف يعيش البشر لأيقنت أن نعيم الحياة هنا عندنا لا ببيت الشعر. فهذه المباني تشق السحاب طوابق في جوها تشمخر، وهذه الخلائق في كل حد كسيل تفجر من منحدر. وهذه المغازات قد أفعمت بشتى البضائع تسبي النظر. فلولا المدينة ما عاش بدو وما في المدينة ما لا ينحصر. تعالي وعيشي وخلي القفار فلا عاش من لم يعش في الحذر. ألا ترين جمال الشروق وسحر السحر وزهر المروج الشديد العطر؟ تحوم حوله الفراشات في نشوة من عبير الزهر. فما في البساتين من روعة تريح النفوس وتوحي الفكر. نعم، تريح النفوس وتوحي الفكر. ألا فاعلمي أنكم مع البادية دائما. فمن أين لكم من طيب الثمار وحسن الغلال؟ ألا فاعلمي ثم فاعلمي فلولا البوادي لمات الحضر. ألا كف الملامة والعتاب، خذا مني النصيحة والجواب. عرفت في المدينة كل شيء وفي الأرياف قضيت الشباب. جمال الريف ليس له حدود، حرام أن يذم أو يعاب. عاشرت المدينة من زمان وفيها قضيت أياما عذاب. كلا الطرفين متم لأخيه، يتمان التكامل والنصاب. فذاك بزرعه يسدي غذاء وتلك بصنعها تعطي الثياب. فمد أيديكم فأمد كف ود لتصالح ويبقى الود ما نوال العتاب.